Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik, pada kesempatan kali ini kita akan belajar menggabungkan elemen-elemen audio dalam menciptakan sound effect ya. Jadi terkait menggabungkan elemen audio, kita akan menggunakan aplikasi Adobe Audition. Sebelum itu kita harus tahu dulu pengertian dari Adobe Audition. Jadi Adobe Audition adalah multi-track digital audio recording, editor dan mixer yang memiliki fasilitas pengolah suara. Tentunya dengan menggunakan Adobe Audition, kita dapat merekam suara, memperbaiki kualitas suara, menambahkan berbagai efek suara, menggabungkan dengan berbagai track suara menjadi satu track, dan menyimpannya dalam berbagai format audio. Baik, selanjutnya kita masuk pada sound effect. Terlebih dahulu kita buka aplikasi Adobe Audition-nya. Sebelum itu kita lakukan persiapan. Jadi dalam hal persiapan ini kita menggunakan mikrofon internal maupun eksternal ya. Jadi terkait persiapan saya menggunakan perangkat penggunaan mikrofon internal dari perangkat laptop sendiri ya. Selanjutnya kita masuk di edit, terus preference, kita pilih audio hardware. Jadi di sini hanya tersedia satu ya, karena saya menggunakan mikrofon internal bawaan dari laptop ya. Lalu klik OK. Jadi sebenarnya terkait setting mikrofon yang tadi itu secara otomatis ya. Jadi kalau kita menambahkan mikrofon eksternal, otomatis dia akan membaca juga mikrofon eksternal tersebut ya. Baik, selanjutnya kita akan lakukan recording ya. Jadi untuk recording sendiri kita dapat klik file, lalu klik new dan multi track session ya. Jadi untuk perekamannya ini langsung dari Adobe Audition. Kita berikan nama rekaman 1, lalu klik OK. Jadi saat ini suara belum masuk ya. Jadi kita dapat mengklik R or record. Jadi di sini suara kita sudah masuk ya. Jadi untuk merekam kita dapat mengklik record atau dapat menekan shift dan space pada keyboard ya. Kita klik record. Nah, ini suara saya yang direkam menggunakan Adobe Audition. Jika ingin selesai merekam, kita dapat mengklik tombol stop ya. Oke, jadi kita coba putar terlebih dahulu. Oke, selanjutnya kita akan menambahkan sound effect ya pada suara yang telah kita rekam dengan cara mengklik 2 kali track ini. Jadi ini tadi ya, suara yang telah direkam. Selanjutnya kita cut dulu ya bagian yang tidak kita perlukan dengan cara kita blok bagian yang ingin kita hilangkan ya, seperti ini. Kemudian klik kanan lalu pilih cut atau menekan Ctrl X pada keyboard, lalu klik OK. Kemudian yang bagian belakang juga kita cut ya, Ctrl X. Oke. Ya, setelah seperti ini kita tambahkan efek ya dengan mengklik bagian yang ini ya. Dengan cara kita klik bagian efek rek, bisa juga pada bagian yang atas ini ya. Namun sebaiknya kita klik yang bagian bawah ini supaya jelas efek apa saja yang telah kita masukkan ya. Oke, yang pertama kita tambahkan efek noise reduction ya. Dengan cara kita klik ya yang poin 1 ini, kemudian kita pilih noise reduction, lalu klik adaptive noise reduction. Jadi kita akan hilangkan noise-nya ya. Jadi untuk settingan dari adaptive noise reduction, saya memilih yang preset default ya, jadi bawaan dari Adobe Audition. Selanjutnya kita pilih apply, jadi otomatis dia akan seperti ini ya. Jadi ini sudah di apply pada voice recorder yang telah kita hilangkan noise-nya ya. Selanjutnya kita tambahkan efek rek ya. Yang pertama di sini kita pilih amplitude and compression, lalu kita pilih dynamic processing. Jadi kita atur di sini pola dinamiknya ya. Kita coba play. Oke, setelah kita atur dynamic processingnya, nah selanjutnya kita tambahkan filter and equalizer ya. Di sini kita pilih parametric equalizer. Kemudian untuk presetnya di sini kita pilih vocal enhancer. Oke, kita coba turunkan sedikit untuk yang ini. Selanjutnya kita tambahkan lagi efek rek yang ketiga, yaitu kita
kita pilih filter and equalizer, lalu kita pilih graphic equalizer yang 10 bands ya, yang di sini. Kemudian kita turunkan, kita atur bagian yang di sini, kita naikkan ya, kita naikkan, kita lagi, kita naikkan, dan kita turunkan. Jadi untuk presetnya ini kita atur sendiri ya, custom. Selanjutnya kita tambahkan efek track yang keempat di sini. Kita pilih multiband compressor, lalu kita coba play. Di sini kita geser ya sedikit. Sini kita geser ke kiri ya. Oke, di sini kita setting ya. Kita turunkan. Oke. Oke, setelah multiband compressor, selanjutnya kita tambahkan efek lagi pada efek rack, yaitu kita pilih amplitude compression, lalu kita pilih lagi single band compressor. Sini kita atur ya. Untuk presetnya kita pilih voice leveler ya. Oke, di sini kita atur menjadi min 5,5 desibel ya. Oke, selanjutnya kita pilih apply ya, kita play, kita dapat perbesar ya untuk volume suaranya. Oke, kita dapat naikkan sampai lebih dari min 3 ya desibel. Jadi kita play. Oke, setelah kita terapkan sound effect di dalam voice recorder tadi ya, kita coba play. Baik, jadi itu tadi terkait penambahan sound effect pada voice recorder yang telah kita rekam tadi ya. Jadi untuk penampilan multitracknya kembali akan seperti ini ya. Baik, selanjutnya kita dapat menggabungkan elemen audio ya. Jadi ini tadi berupa voice recorder. Kita dapat tambahkan misalnya lagu di dalam voice recorder yang telah kita rekam tadi ya, dengan cara kita klik bagian yang ini, kemudian kita kontrol open, lalu kita pilih filenya. Setelah kita pilih file, kita kembali ke multitrack dan kita drag ya ke track 2 seperti ini, lalu klik OK. Jadi misalnya kita play ya, jadi akan tergabung file voice recorder yang ini dengan file lagu di bawah ini ya. Baik, selanjutnya jika kita telah selesai melakukan voice recording, kita ingin menyimpan file tersebut dengan format MP3, kita dapat lakukan dengan cara klik menu bar file lalu pilih export, kemudian pilih multitrack mixdown, terus kita pilih entire session. Di sini kita atur formatnya ya, kita pilih MP3 audio, lalu klik save ya, kemudian kita pilih OK. Jadi kita telah selesai menyimpan dalam format MP3 ya. Kita dapat lihat, jadi formatnya sudah MP3 ya di sini. Baik, selanjutnya kita masuk pada pembahasan terkait dubbing ya. Jadi dubbing merupakan perekaman suara manusia ya, secara sinkron dengan gambar maupun video ya. Jadi sebagai sampel, saya akan memilih file yang saya akan dubbing ya. Kita pilih di sini multitrack. Oke. Lalu kita drag ya file yang tadi. Kita coba play. Baik, untuk gambarnya sendiri ada di sini ya, kita dapat lihat. Baik, kita dapat melakukan dubbing ya di sini. Di track 2, saya akan masukkan suara saya di sini. Saya akan mute ya. Kemudian saya akan melakukan perekaman di sini ya. Baik, jadi kalau seperti ini suaranya sudah masuk. Selanjutnya kita akan melakukan perekaman ya. Kita mulai klik di sini record. Hai, ada apa friend? Kok kamu galau gitu? Baik, jadi saya telah merekam voice recorder dari suara saya sendiri di kalimat pembuka video animasi ini ya. Jadi di sini masih doubling ya, jadi ada suara bawaan dari video animasi dan tentunya suara dari saya sendiri.
Jadi saya akan alihkan atau saya akan masukkan ke dalam track yang pertama dari video animasi ya. Dengan cara saya akan drag masuk ke dalam sini. Jadi otomatis suara saya akan masuk ke dalam video animasi yang ini ya. Oke. Jadi untuk settingan terkait audio yang telah saya buat flash recordernya, saya dapat setting juga ya. Dengan cara klik 2 kali, saya akan naikkan volumenya ya, supaya dia terlihat seimbang dengan yang tadi. Baik, ini terkait dubbing untuk videonya dapat dilihat di sini ya. Baik, sekian terkait pembahasan mengenai Adobe Audition, sound effect dan dubbing ya. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.